皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Reilly, how was your day today? Because I think you were really busy today. Yeah, I was... Actually, today is a not so busy day at work for me, but it's like ACAN season. So I've been doing a lot of kind of extra practice with the students about the ACAN interview test. So it's usually Thursday's not so busy, but today was a little bit. Oh, you haven't finished it yet because you were talking about it before too. The ACAN stuff. Yeah, so the test, my students mostly are taking the test this Sunday, so tomorrow should be the last day of practice for me. Oh, yeah, I hope you can finish it soon. Yeah, and I hope they do well, otherwise I'll be in trouble. Yeah. OK。はい、皆さん、今日は7月6日木曜日に収録してまして、おそらく今日7月8日、8日にね、土曜日にアップされてると思います。最近結構その日に収録っていうものが多かったので、今日は2 days before に収録をしております。で、ライリーは今、英検シーズンでね、いろいろもう一個のお仕事とかで忙しいっていうことだったので、イコール皆さん、もこれを聞かれてる方で英検を受けられる方もいらっしゃるんじゃないかなと思うので、無事にテストが終わりますようにっていうのを、ちょっとお声掛けしておけたらなと思います。テスト頑張ってください。はい。で、今日はね、また食べ物に関するお題なんですけど、ね、お腹また空くかもしれないんですけど、楽しんでいただけたらなと思います。その前に、ちょっと SNS の紹介ですが、ライリーは Reilly Sullivan XD で調べていただくと出てきます。僕は英語のソータっていう名前で、Twitter、YouTube、すべて検索していただくと出てきます。最近はYouTube もまた復活して頑張ってますので、YOASOBIのアイドルの英語版の歌い方だったり、R の発音をきれいにする特訓法だったり、いろいろ載せてますので、ぜひ英語のソータで YouTube もチェックしてみてください。あとは番組で出てくる単語は、台本なし英会話レッスンの専用のインスタグラムアカウントに全部載せてますので、それぞれの投稿の2枚目をご覧いただくと、番組で出た表現はご覧いただけます。いろいろ活用しながら、英語学習のお供としてください。Right then, Reilly, are you ready? Yep. ソータとReillyの台本なし英会話レッスン Episode 237. Right, what is the topic for episode 237, Reilly? It is healthy food. はい、今回のお題は健康な食事、アメリカ vs 日本です。アメリカ人にとってどういう食べ物が健康なイメージがあるのかっていうものを聞いてみたくて、今回は僕がこのトピックを作らせていただきました。Yeah, actually, I chose this topic because I'm kind of wondering what kind of food can be considered as healthy one for Americans. Because I feel like there is a lot of good food or like a hamburger, pizza, they're all good and I love them, but at the same time, they're not really healthy. But right, I feel like Americans love to eat those, but at the same time, I'm wondering about the healthy food for them. That's why I chose this one. Let's talk about it. Sure. Yes. All right, then. First of all, if you hear healthy food, what comes to your mind? For me, probably something like chicken breast and rice is something that I think is healthy. Is that for everyone? That's probably not for most people. No, that's more like it's good for the gym. It's good for athletes, I guess, that kind of food. But probably most Americans, like if you say healthy food, probably like salad or vegetables, Salad, vegetable, only those of them. Yeah, I think most people would consider chicken like
what would you say? Like roast chicken, healthy. Yeah. Interesting. なるほど。ちょっと一旦訳しましょうかね。鶏の胸肉がライリーからすると健康な食事と思うみたいですね。Chicken breast. You said so. Yeah. And what was the other one? I said chicken breast with rice. With rice. なるほど。Yeah. そう、チキンブレスト、タイピングお願いしましょうかね。Yep. はい。ブレストは本当に胸とかのね、意味なので、こう、鶏の胸、つまり胸肉。で、確かに僕も、結構タンパク質がね、多いプロテインをね、いっぱい含んでるタンパク質、なんか筋肉増量系のご飯だなって今思ったんですけど、やっぱりライリーが言ってたのは、みんながみんな、胸肉っていうかっていうと、ちょっと違うかもしれないけど、こう、アスリート、こう、運動する人系からすると、それが健康に感じると。まあ、それは確かにね、日本、Oops. Sorry. No, I hit the mic. I don't know if you could hear that, but my bad. I didn't. Yeah. So Okay. it's okay. うん。そう、Oops いい表現ですね。OOPS。そう、間違えた、ミスったみたいな感じで言うときの表現ですね。そう。で、大抵一般的に健康な食べ物って聞いたらやっぱサラダとか野菜っていうのをアメリカ人は言うと思うと。後でここは掘り下げれればと思うんですけど、まあ、でも胸肉以外にもチキンローストとかっていう風なのは絶対みんなが健康的な食事としてあげるものだと思うっていうのがまあここまでのお話でしたね。What is that? Like a chicken roast? Can you give me roast chicken? A roast chicken? Yeah. Just because, like, I guess if you say chicken, some people might think like fried chicken. Fried chicken is not healthy. But roast chicken would be like chicken cooked in an oven, probably. And that's healthy, I would say. Oh, that's healthy for you or for them. Yeah, roast chicken cooked in an oven. Yeah. Because it's not fried. Yeah, basically. Yeah. なるほど。そう、ローストチキンですね。なぜかっていうと、まあ、これ面白いなと思ったんですけど、まあ、アメリカ人が例えばチキン食べるときって基本的に揚げてるフライドチキンを食べるので、まあ、それをベースとして考えたときに、ローストチキンだと、オーブンってね、言ってましたけれども、これもタイピングですけど、ちょっと発音がね、文の部分はベンで発音すると綺麗ですね。オーブン。オーブンじゃなくてオーブンみたいな発音ですけど、オーブンでこうローストした感じだと健康的に感じるっていうことでしたね。こんな感じで今日は、健康食をちょっと上げてみたいなと思うんですけど、So after you came to Japan, like, did you find any differences between America and Japan in terms of healthy food? I think the biggest one is that, like, fermented food is like a kind of health food in Japan. And like, I think it would be considered healthy in America, but it's not common. I think recently, like stuff like kimchi and kombucha. I don't know if you have kombucha in, which is, I know there's a Japanese word kombucha, but that's not the same thing as what we call kombucha. Do you know what? It's like kind of tea with, like, actually tea, not like soup, with some kind of fermented thing in it. The sour one, right? Yeah, the sour one. Yeah. It was getting popular maybe last year or something in Japan too. Yeah. Kombucha. And this kombu means what in English? I don't know, because I think it must come from the Japanese word, but it means a completely different drink. So yeah, I'm not sure what it comes from, but yeah. Oh, and also you said fermented food. It's not that common in the States. Is that because they cannot get them or anything else?
Yeah, I think they just like weren't a common food for most people. I think probably before, I don't know, like the year 2000, probably the only fermented food most Americans had ever had was like sauerkraut. Mm-hmm. Do you know sauerkraut? Mm-hmm. Yeah. Because that's kind of common in American food. It's more like German food, but I think Americans eat it sometimes too. But only recently, like kimchi and stuff like that came over. Then do they eat them a lot right now? I think people who want to be healthy do. Yeah. But I would still say it's not like a normal food for like Americans. Like probably, you know, kids in like elementary school probably don't get kimchi for lunch. なるほどね。ちょっと訳しましょうかね。まず、いっぱい単語出てきましたけど、fermented、で、こう、発酵した、みたいなっていうか、そういう意味なので、fermented food。我ら日本人はやっぱこの fermented food は単語としてね、覚えておくと便利なんじゃないかなと、食べ物の時になんか出る気がします。そう、僕も健康食品ってなんだろうって僕が考えた時に、やっぱ発酵食品って日本はすごいあると思うんですよ。納豆だったりとか、ヨーグルトとかも、ね、これは日本の食べ物じゃないにしてもやっぱ健康食として捉えますし、キムチもそうですよね。今やっぱこう腸から体をきれいにしていくっていう、腸を整えればアレルギーもなくなるしとかってね、すごい言われてますし、発酵食品ってね、大事ですよね。で、日本にライリーが来てから、やっぱ、こう、健康食の捉え方の違いってあるかって聞いたんですけど、やっぱ日本はどっちかっていうと、発酵食品多いよねっていう回答でした。で、やっぱアメリカではそんな、発酵食品っていうイメージがないと。で、それがなんでなのと、あんまり手に入らなかったのか、あんまりこう、買うイメージがなかったのかとかっていう質問だったんですけど、2000年ぐらい前まではもう発酵食品といえばもう日本語でもサワークラウトっていうのかな。cabbage one, right? Yeah, cabbage, yeah. キャベツをね、皆さんもキャベツの発音ね、これタイピングしておいてもらいましょうかね。cabbage. Cabbage, yeah. 下巻いちゃった。R じゃないです。これ cabbage ですね。そう、キャベツですけれども、キャベツをなんかこう、サワークラウトで調べてもらうと出てくると思います。うちなんか結構、母親がこのサワークラウト作ったり、発酵食品を結構作って、家に置いておくタイプだったので、サワークラウトもよく食べたなと思うんですけど、アメリカでは結構、こう、なんだろうな、サワークラウトしか発酵食品といえばなかったと。でも最近は、納豆は食べないけれども、何か食べるものがすごい増えてきてるっていうことでしたけれども、So recently, what do Americans eat? Like, fermented food? Yeah, I would say like mostly kimchi. There's some other stuff. There's something called tempeh, which is, have you ever heard of tempeh? Tempeh? No. Yeah. It's kind of like tofu, I think, but it's made from mushrooms, maybe. I'm not exactly sure what it is. It kind of looks like tofu, but it's a little bit more brown than tofu, and it's used kind of like instead of meat in like vegetarian food and stuff. Sorry. Sorry, go ahead. No. Is it from Japan? Tempeh? No, I don't think so. I'm not sure, but I think it's from somewhere in Southeast Asia, maybe Indonesia or somewhere like that. Yeah, while explaining, can I get the photo? Sure. On Skype. なるほど。そうだ。さっきね、もう一個ファーメンティッドフードの時に出てたのが、昆布茶って出てきましたよね。で、そう、これも母親が去年めっちゃハマってて昆布茶めっちゃ飲んでたので、僕もこう馴染みがあったんですけど、人によっては昆布茶って聞いたら、
昆布のお茶と思うと思うんですよ。でも昆布茶じゃなくて、そのライリーも言ってましたけど、発酵した何かが入ってる、こ飲み物なんですよ。で、僕も、母親がいろんな、なんか味と一緒に飲めて健康的でって言って飲んだことがあったんですけど、すっごい酸っぱいやつなんですね。でもすごい体にはいいって言われていて、あのー確かさ、昆布茶ってさ、you know, from mushrooms? 昆布茶。fermented It, mushroom. it might be mushrooms. There's something called a SCOBY. It's like SCOBY, I think. And that can be made from like almost anything, but it's like bacteria from fermenting, and then you flavor the drink with whatever tea or fruit that you want. It's like a bacteria. Yeah. そうそう。ごめんなさい。皆さん、ここはちょっと今、台本なしっていうのもあって、パッて調べたり、ちょっと僕に関してはできないので、間違ってたら申し訳ないので、しっかり調べていただきたいんですけど、そう、昆布茶って言うとね、昆布じゃなくて、そう、何かを発酵させて、なんかの菌とかから取ってる、そう、あれで、確かなんかキノコとかだった気がして、で、昔はなんかその昆布茶を紅茶キノコとかって言ってたみたいな、なんか記憶が急に蘇ってきて、多分、上の世代の方だったら紅茶キノコって聞いたら、あーってなるんじゃないかなって思います。なんかそういうね、健康な食べ物、飲み物があるんですよ。で、それが最近すごいおしゃれバージョンで、昆布茶ってなって、すごいおしゃれな瓶に入って、酸っぱい体にね、いい感じの発酵したドリンクがね、こう瓶で届いて、そう、健康として飲むみたいなのがあるんですよね。それがアメリカでも、発酵食品としては、流行ったのか、飲むっていう印象もあるみたいな会話がさっき出てました。で、この昆布って英語で何を表してんのって聞いたところ、ライリーもちょっとこの昆布は何かわかんないと、日本から来てるのかもだけどっていう、つまりこれ、英語で書かれたとしても昆布って書いてますけど、そう、何の昆布なんだろうっていう。あとは今言っていた、なんかキノコとかのその中に、そこから取れる、言ったら菌みたいなものだったかもしれないんですけど、ラリーが言ってましたよね。バクテリアとかね。なんかそういう感じのものも、発酵食品っていうことの一個として出るってことですね。あとは最近はキムチとかを、ね、発酵食品としてアメリカ人も食べたりするっていうことでしたね。So you feel like kimchi is also a healthy food, you think? Yeah, I think so. So Americans also eat it for their health. Yeah, I think so. Some it might not be super common. It's still a little bit new. I remembered another one that is probably more common. Is like Greek yogurt. Like Greek yogurt. Greek. Yeah. Greek yogurt is I guess fermented, right? Kind of. And that's eaten kind of as a healthy food. Good bacteria in it. なるほど。他にも今、ライリーが挙げてくれた、その発酵食品としては、皆さん聞き取れましたね。グリークっていうのは、グリークね。R ですけどね。あれですね。ギリシャですね。で、ヨーグルト。ちょっと発音難しいんですけどね。ヨーグルトですね。つまりギリシャヨーグルト。日本でもなんか、ね、そういう、結構ドロッとしてた感じだったかな。a little bit sticky one, right? Yeah, I guess so. そうだよね。スティッキーっていうのはちょっとドロドロ、ネトネトした感じ。これもタイピングお願いしようかなと思いますけど、そう、ギリシャヨーグルトも結構アメリカでは健康食として捉えられてるってことですね。ヨーグルトはね、うちももう昔からヨーグルトは、そう、もう、一日一回でもいいから食べなさいみたいにすごい言われて、うち発酵食品をよう食べろって言われて育ったので、肌もそうでしょうし、いろんなことを考えてね。なので、僕もすごいヨーグルトは
なんだろうな、健康食のイメージすごいあるかなと。その中でも特にギリシャヨーグルトはね、こう、健康食と捉えるみたいですね。なるほど。Then, for example, in your case, you feel so tired or you feel sick, then you want to be more healthy. I mean, you want to be healthier or you want to stay healthy. What do you always eat? Um, I know chicken breast. Yeah, that's interesting because I don't. Yeah, if I want to stay healthy, yeah, I eat chicken breast and rice and some kind of green vegetable like broccoli or spinach or something like that. If I'm trying to be very healthy, that's what I usually eat. Yeah, another food which is considered as the healthy one in Japan is maybe fish. How about you? I would say it's also healthy. Especially like similar to chicken breast, like white fish, like in English we say cod, which I think is tara in Japanese, is like really, it's similar to chicken breast because it's high protein and low fat. So it's considered healthy. But also, like, I guess fish in general, especially stuff like salmon and mackerel, have a lot of omega 3s. Yeah, you've heard that before, omega 3. Yeah, the sesame, omega 3. Omega 3 って何に入ってたっけ? Not the sesame one. It might be in sesame. Usually it's in fish, like fatty fish. It's a kind of fat. Omega 3 is a kind of fat. So it's in like, it's in everything, everything that has fat, but it's high in, like salmon, mackerel, which is what, like, what's mackerel? I forget now. Saba. Yeah, saba. And also it's like really, really high in salmon roe in ikura. So that's supposed to be healthy. なるほど。そう、次、日本とアメリカを対比させるのであれば、日本って、まあ、例えば、まずね、僕が思う健康食ってなると、まずご飯。そのご飯もやっぱ、ブラウンライスとかね、こう、白米じゃなくて玄米とかが、まあもっといいとは思うんですけど、玄米で、味噌汁、味噌スープ。つまり味噌にもやっぱ fermented、こう、発酵のね、要素もありますし、あとは、こう、魚と、まあ野菜、あとはまあ納豆とか、あと豆腐とか、大豆系もそうよね。豆腐とかね。ああいうのも日本では結構健康食として捉えられますよね。豆腐 is also fermented? Yeah. そうかそうか。豆腐もそうですね。発酵食品ですよね。で、ライリーが言っていたのは、cod ですね。タラはすごいこう、栄養価があると、アメリカ人はすごい思うと。で、fatty って言ってましたけど、ファット、油にファッティーになって、こう、油が多い。そういう、ああいう感じのものはすごい栄養価がある。ファッティーな魚って健康的なのかな？ Fatty fish is healthy? Yeah, that's the interesting thing is I think yes. Like stuff like salmon or mackerel, or tuna, I think is healthy if you don't eat a lot, I think. Yeah, if it's not too much. そう、結構なんか、ここ日本の感覚と違うかも。日本は、in Japan, if something is fatty, we consider them not as a healthy one sometimes. So, but yeah, of course, fish is really healthy. So if we don't eat them too much, that's okay. But in Japan, maybe healthy fish should be like the dried sardine.
Yeah, okay. うん。イワシとかかなイワシのなんていうのかなYeah, iwashi is sardines. うん、そうそうそう。とか、あと何やろ健康的な魚って何やろサンマごめん、これはちょっと英語わからんわ。I don't know how to call it in English. サンマ I forget what samma is. It's another kind of mackerel. It's like horse mackerel or Spanish mackerel or something. I forget. It's another kind. Another kind. なるほど。ちょっとごめんなさい。皆さん、サンマわからないんですけど、Riley, can you look it up? 調べてもらえるそう、ライリーもちょっとなんとかマカロー。マカローっていうとサバっていう意味なので、僕ね、前、sorry, I was wrong. It's Sauri? Sauri? I don't know how to spell that. Say that. Saury. おー。もうちょっと覚えれる自信ないけど、サンマですね。僕、前、お寿司のエピソードでも言いましたけど、虫、魚、お花の名前すごい英語で苦手で、こう知らないものも多分今たくさんあると思うんですよね。なので、そう今ライリーが言ってくれたやつです。スペリングしておきますね。台本なし英会話のインスタのところに。そう、サンマとかはすごい体にいいっていうイメージが日本ではあるかな。まあそこ後で戻るとして、そう、アメリカでは、タラとか、サバとか、そういう感じを、まあ、健康の魚として食べるって言ってましたね。How about summer? Have you ever eaten it in America? I don't think so, no. Yeah, especially in fall, in autumn, we eat it, as much as we can because it's so healthy and it's really good around that season. Yeah. Then you've tried it in Japan? Of course, yeah. Oh, how was it? Yeah, it's good. I like it. サンマ美味しいよね。サンマ食べたいな。I love it. 大根おろしかけてな。なんか、美味しそうやなって今思ってきましたけど。そう。でさ、もう一個思ったのが、So when you cook fish for healthy food, how do you cook them? I guess usually, well, okay. So in America, we rarely cook whole fish like in Japan. Usually we just cook the fillet. So like for salmon or cod, you could cook it in the oven or you could just cook it in a frying pan. Yeah. With salt? Oh, yeah, of course. With salt, maybe some oil, usually cod, there's like lemon or something too. なるほど。そっか、そこは日本と似てるのかな塩とか、まあ、レモンとか。そう、それも揚げるんかなって思ったんですけど、さすがにそれはね、フライドはせずに健康的に食べるってことですね。まあ、でもやっぱり日米の大きな違いだなと思ったのは、魚を健康食としてそこまでたくさんはやっぱ食べないんだろうなと思いました。日本ってやっぱりね、こう、魚とかもね、すごいよく食べますよね。もう健康食といえば、もう魚。煮干しとか、僕も小さい時煮干しとか、目指しとかって言うんですけど、いや、これも多分英語ではもう表せない魚の種類だと思うんですけど、Have you ever heard 目指し? I don't think so. Yeah, another type of, dried fish. And, it's so healthy. So my mom often told me like eat mezashi or it's better to have mezashi every morning. But it's kind of bitter and not that tasty. So yeah, people avoid. Right, okay. But it's so healthy. そう、日本ではね、目指しとか、そう、母親も小さい時、めっちゃ毎日食べたとかって言ってたので、そう、僕を育てる時とかにも、目指しとか煮干しとか、ああいう系を食べさせようとすごいしてたみたいです。僕好き嫌いないので、目指しも好きなんですけど、ちょっと苦かったりするので、人によってはね、好きじゃないかもしれませんよね。
まあ、こんな感じでね、ちょっと違いがいろいろ出てきましたけれども、do you think Japanese food is really healthy from your perspective too? Yeah, I think Japanese food is generally pretty healthy. Like, especially the kind of food most people eat at home is healthy, right? Like, I think obviously like restaurant food in Japan is maybe not as healthy, right? There's a lot more fried stuff, ramen, not super healthy, stuff like that. But stuff you eat at home, definitely. Oh, then how is that different from Americans, home cooked food? For example, whether or not it's fried or whether or not they eat a lot, or what's the difference? Yeah, I think a lot of American home cooked food is not super unhealthy. Like, I don't know, my mom would often make pasta with like, spaghetti and meatballs or something like that. Or what's another common one would be meatloaf, which is maybe not super healthy. It's like, it's kind of like, it's a little bit like Hamburg steak, I guess. But it comes in like a big loaf, kind of like a loaf of bread, right? And then you cut it into slices or pieces. What else is something people eat a lot at home? Like casseroles. That's kind of old fashioned. Maybe people don't do that so much anymore, but casserole, it's casserole. Casserole. I heard assholes. No, nobody. Hopefully, nobody's eating that at home. Sorry, can you spell it? Yeah, Casserole. Casserole. Yeah, it's like a kind of dish. I think it is actually like a kind of pan or dish, I guess. It's like it's like a long pan that's a few inches deep, like I don't know, maybe 2 or 3 inches deep, and then you put like a bunch of different foods in it. And that's kind of common for moms to make. Maybe not anymore, but it's kind of classic. Then in terms of healthy food or health, or whether or not it's it's healthy, what is the difference between Japanese food and American food? Aside from fermented or not, good question. I mean, I don't know if there's a huge difference. Maybe some difference might be that there's maybe a difference between healthy food and health food. In America, there's this health food, which is often vegetarian, or it has like, fermented food is probably part of health food and stuff like that. But healthy food, I don't know if people really think about so many foods as like this food is healthy. Right? Like, I mean, I think people think like vegetables are healthy, and like usually I guess people think like red meat, like beef or pork, I guess not red meat, but whatever, beef and pork are not healthy. And then I think recently in America a lot of people think carbs aren't healthy, like bread or something. So actually maybe that is a big difference actually recently with people who are trying to lose weight. A lot of people don't eat carbs when they're trying to lose weight. So they don't eat rice, they don't eat bread, they don't eat potatoes, stuff like that. But in Japan, I mean, maybe that happens, but I think it's not as common to just stop eating carbs. Oh, it's so common now.
Oh, really? Okay. Yeah, so maybe one of the differences I found was that, whether or not people care about, healthy or not. Like Japanese maybe often do that. Oh, fish is more, better than meat, or not fatty food is better than this one, or carbo too. So maybe that could be the difference. Yeah, there are some foods like that in America that but they're usually more like fads, like it's kind of a trend. So like there'll be some new food, like maybe kombucha was kind of like that a few years ago. I think it's still considered healthy food, but it's not as popular as it was maybe, I don't know, 10 years ago, something. There's other foods. What else has been popular? There's like acai berries and maybe avocados, and I don't know. There's kind of like trends for healthy food that'll be healthy for like a year or two, and then it won't be so popular anymore. なるほど。なのでね、これをちょっと締めくくりとしたいんですけど、大きなやっぱ違い、根底にある違いっていうのは、これ健康かな？健康じゃないかなっていうところにそこまで考えないアメリカ人 VS 日頃から日常的に僕たちすっごい考えると思うんですよね。ちっちゃいことでも。そこが、日本の健康フードとアメリカの健康フード、あるいは健康食事を、違いを作り出す根底なんだろうなっていう今結論に、たどり着きましたね。ラリーと話してて。で、日本って例えば、脂肪分多いからちょっとやめておこうとかね、それこそ牛乳ですら低脂肪牛乳とか、結構ね、細かく意識する人多いと思うんですよね。で、肉よりも魚の方がいいとか、で、油もそうですよね。オリーブオイル、サラダ油は発がん物質があるからとか、特にうちの家庭結構そういうの気にするタイプだったのもあるかもしれないんですけど、結構日本って、そう、昨日ちょっとダメな食べ物を食べちゃったから、今回はすごい健康的な納豆を食べよう、豆腐食べよう、豆乳飲もうとかね、いっぱいあるじゃないですか。でももちろんアメリカでもヘルシーフードは、あるんですけれども、やっぱベジタリアンとかの人たちが食べるヘルスフードっていう、そっちのイメージの方が強くて、日常的にみんなが、これ健康だから食べよう、みたいな感じで作ったり食べたりはそこまでしないっていうことでしたよね。なのでさっきライリーの会話で出てた、自分が小さい時によく食べていたのは、家でもパスタとか、あとはミートローフとか、そんな、めちゃくちゃアンヘルシーってわけじゃないよねっていうところで会話上がってたと思うんですけど、結構日本だとパスタとかも控える人は控えると思うんですよね。健康を意識した時って、あとお肉食べないとかね。あとは出てた、carb。the real name is carbohydrate. Carbohydrates. もうタイピングお願いしたいんですけど、炭水化物ですね。そう、炭水化物はやっぱアメリカでもちょっと控えてくる人が増えてきたっていうところですよね。日本もそこね、最近特に増えてきてますよね。では、今日のエピソードは、いかがでしたでしょうか？ Sorry, I missed it. I know you were typing. そう、タイピングしてたもんな。そう、ね、今日はちょっとね、日米の健康食についてね、比較をしてみました。今回のエピソードから、また、自分もちょっと健康気をつけてみようとかね、何か発見があると嬉しいなと思います。で、この健康テーマすごい面白くて、僕最近すごい健康には気をつけてるので、食べ物以外にも生活習慣とかもね、切れちゃった。It was stopped, Reilly. Yeah. そう、40分のね、これ録音のね、毎回制限が皆さんあるんですよ。なので40分以内に終われるんだったら40分で終わろうって感じなんですけど、今もう過ぎたから、全然ここから2時間でも喋れるよって感じで今ちょっと落ち着いてるんですけど、Yeah, so I was trying to finish within 40 minutes, but now, Zoom set us free so I can talk for 2 hours. そう、でも、もう締めくくりますよ。そう、何でしたっけ？何の話なのっけ？ Where was I?
I don't know. We were kind of wrapping up, right? とにかくあれですね。eat 納豆ってことです。はい。そう、納豆ね。そんなこと言ってないですけどね。一回も言ってないですけど、健康的なね、食べ物をちょっとでもね、こう思い出した。健康の習慣についてもね、どこかで取り上げて話してみたいなと思ってますので、そちらのエピソードも楽しみにしておいてください。Yeah, today we focused on just food, but I want to focus on a healthy lifestyle or healthy routine. Okay. Because, for example, obesity is one of the social problems in the States, right? Yeah, for sure. Yeah, then, we can share that information too. And at the same time, what do they do or how is that problem in the state or, what we can do not to make it happen. Yeah, that's why I want to focus on healthy lifestyle too. Okay. はい。って感じでね、オビシティっていうのは、肥満問題ですよね。アメリカ社会では結構、一個の大切な社会問題として扱われたりしますけれども、そこも含め生活習慣をね、どう、捉えて、健康な生活って何を定義してるんだろうとかを、共有することで、いろんなまたディスカッションができるかなと思ってますので、ぜひね、その健康習慣のエピソードも楽しみにしておいてください。では、また、SNS など、いろいろフォローしていただいて、今日のエピソードも楽しんでいただけたときは、ぜひシェアもしていただけたら嬉しいなと思います。いつもご視聴ありがとうございます。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。Bye.